Samili singnarpia lampen dilay nong armu kachejeng dilay kese bransa songja tum dilay thana ausia pan pinpor lok kapajir. Keronia long karbi alamet lapen lamtang aputak kaching wayamok kapapleng. Ingdeng troxy case wai siam hang ke tek arnik kapaman. Kardom Kat News 7 na berta tanbang nili thari chisong teron non bertang tanpen arjik tham dilai kese branch pen phaikuni ni phai kregetom arni dilai state dispensary along samili singnarpi osuka chupathia hot kethilot alam pen dilai thana ausia phan epak pen poralo pajir phaikuni ni phai circap arni oso mang ke pathek japan samili singnarpi dilai state dispensary along amen chithap damlo boda doctor nitel chondro day kepang krejok oso chubathia bang piapran damnam juilo dilai kese tumla sola maputhak ke kamke pasopen dilai thana osia phan epak pen poralo pajursi samili singnarpi kithialam tarlip nangji lapen arpu pen kachepang rai a doctor aphan ingnang nangji pusi kehang padu apran kidam joy hema sora phan thin rap nangji puta pen poralo long ke jong padu dilai kese branch pen dilai thana an armu chejeng ponsi dilai thana osia phan epak pen poralo pajurpon kesia songja atum dilai long rakya ormu kichu lapen ke jora tumaphan keton kelang hin pen kelang pasodak nangji puta pen poralo long mangpon thu ini tum dadak dilai kese head brush mat ini tum dilai Harvard pen yup duan iposi pin ini tum labang so la pusona mai pang blang kok malai ke dam tang dilai state dispensary along ke dam tang tarik sirkep ada prang budget trok apol along inut long kiram hanse parong along inut ki duk pek ahemo sopi kusumar chupathia jok alang litum labang so pan pilthe pa che ya phan ke alang litum labang so pilthe pa che phan dilai state dispensary long sipon pen doctor nurse atum alang litum han kelang pangkria jok alang litum also la pen asar pi alang litum adim long mat acham dam jiru la so puthak sini litum pi dilai case head branch pen litum pati pi kolar jela bangso kang sai litum ahok kang sai long nang yi kwa jok sini litum pi dilai case head branch me pati pi bonsi dilai police station longan litum alang litum han ki prap jin be la bangso kang sai ki pari tarlip ki balsing litum nimor nam ki paji dam no la pen ko pi litum karbino autonomous council medical in charge paname litum alang lipan kopi ki papi bangsi meu nam long jongdun la pen thu la bangso nimor nam long ki jongdun la ki litum anti drugs lapen ini labangso samili singar pia phan ahok akang sai long ni pu labangso puthai ni litum nimor nam long jongnun lo asola dak som thom khyang do prabjin ben samili singar pia phan ahok akang sai long nang ji lapen prabjin ben kaibilang autonomous council pen medical in charge alang li labangso kisung gi ho family dom phan prabjin ben alang dom council ben kerap kipa ji nai bi dum dak jongnun lo lapen prabjin ben license dispensary long nurse atma phan made ansu se nurse aphai papa tingang lam silit West Karbing long Kirunia Harvard Kopeli College along Phaikoni ni phai crazy arni pen ninia je me karbia lamet lapen lamtang aputhak bidi sore chepare amai papleng pon Keroni karbi lamet amai aropen tirikam amai karchak achai meglong karbia lamet lapen lamtang kapaching thur kirim ki bi lapen kapangchu jia phan chethan chepare pon karbi lamet amai pu suren kramsa bidi sar coursing teron lapen Keronia Harvard alamet potum kachepadi amailong chitongdon lapen Keronia long kido kabochia radapan karbia lam kapachan angrualong kachitudun japan towar cholang Phaikoni ni phai cricket home arnia da por phai sirkeba porpen joising doloi auditorium hall along dipo along ingdeng troxy case wise amang ketek arni katalon
Ingdeng Troxy Karbi Student and Youth Council amhang ke thekari prakas terang pensi mai charipon mai ke palam theke SYC konchun bang bipul ti sopensi jaipon lo mai along alui sarpo man peni roton teron kachopha lui thekar chabang longsing teron drongo birta chabang Dr. Lipson Rongpi KCS mai phu Chandro Singkro Jaka samai phu Khorsing teron kel e konchun bang kamsing anse lapen pinangan karbiang long hampang song amai pu kongchun bangatum chetong dunsi mai misen ing samjin pen pachun ponlo pusi birta long God News Channel aperangke Mongol Grupen abirta Paikoni ni pai kregetom arni langhena hawar long khai pli chingrum si kedo kethir thip jia phan longle pata puthak mai ke padu pona birta God News Channel aperangke langhin pen birta nang pale Langhin VGC Chairman Konsai Busumutari Pen Kachari Pona Mailong Maike Palam The Chunbang Sukun Singh Busumutari Pen Si Jaipon Lo Labang So Maike Pa Ia Theke Langhina Hawarlong Kido Karbi Boro Tiva Lapen Lalung Akhayatumke Piniari Anta Kithir Klong Along Li Pilang Avilan Lasi Kithir Klong Pen Kido Long Japan Sorkar Pen Long Lia Pata Kilong Japan Committee Sengpon Nangkok Lo Pusi Mailong Lam The Jaipon Lapen ladak khai pli aradatum kidu kisu alam aputhakta kachethan chimum jia phansi labang so mai long kidu pon puta pachini pon thu labang so mai kadokawe bangsuri sia bang phubang phetup sayamo chibiti kan kokpen khai pli mai long kachetong dun thegapot VDC chairman pen kachuro alam the pajerpon amparta committee along akimi abang photuma phanta kachuro alam the pajerpon thu Pini God News 7 abirta bang kelapan si Kangton Poniglo lai bom tha God News Channel domi thak me korang thu